ʻIa ora na tō raro mataʻi. E tupu te paeraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa hotu rau Mātete Fenua i Raʻiātea, Uturoa, i niʻa i te tahua Toʻa Huri Nihi, mai te 23 tae atu i te 27 nō ʻAtopa. E matara i te hora 8 i te poʻipoʻi, ʻōpani i te hora 5 i te ahiahi. E 50 nō fea faʻaʻiteʻite tē tāpapa noa mai, nō reira, haere mai tauturu tō tātou mau fea. Māuruuru.